Ҫӗнӗ хваттер, ҫатма пек яка ҫул, кунашкал ырлӑха вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Ӗмӗте пурнӑҫлама вара Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне килни пулӑшнӑ. Паян вӗсем Дмитрий Медведев премьер-министртан ҫыру илчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Падиаровсен ҫичӗ ача. 37 тӑваткал метрлӑ хваттерте вӗсем тӑххӑрӑн пурӑннӑ. 2011-мӗш ҫултанпа Падиаровсем хваттер черетӗнче тӑраҫҫӗ. Саккунпа ҫемьене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Анчах район тата хула влаҫӗсем пулӑшу парайман. Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне тата Шупашкар хулин депутачӗ Ирина Клементьева патне пулӑшу ыйтса ҫырсан тинех пӑр тапраннӑ. Падиаровсен ҫемйине ҫӗнӗ кӗтес уйӑрса панӑ. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ ҫула вӗсем пысӑк та хӑтлӑ хваттерте кӗтсе илнӗ. 144 тӑваткал метр хваттерте пурин валли те вырӑн пур. Акӑ вӗсем ӗнер Чӑваш Ене Украинӑран тарса килнӗ амӑшӗпе ывӑлне пӗр пӳлӗм уйӑрса панӑ. Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пурӑнакансем ҫатма пек яка ҫул сарса парасса ӗмӗтленме те пултарайман. Ку ыйтупа вӗсем ӑҫта кӑна ҫитмен ӗнтӗ. Пулӑшу ыйтса влаҫ органӗсем патне ҫырупа та тухнӑ. Кашнинчех пӗр хурав. Асфальтлӑ ҫул сарма пысӑк укҫа кирлӗ. Ялта пурӑнакансем ача кӳмипе, велосипедпа, транспортпа вара типӗ ҫанталӑкра ҫеҫ ҫӳреме пултарнӑ. Пирӗн малтан урамра пылчӑк пулнӑ постоянно. Хӗлле юр. Машинсем ҫӳремен. Магазина товар турттарса кӗреймен. Даже в 2013 году, 22 апреля, по прямой линии Путин патне звонить турӑм. Ҫавӑн хыҫӗнчен ҫак вопроса решать турӗҫ пире питӗ чаплӑ лайӑх ҫул асфальтированный строить туса пачӗҫ. Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче ӗҫсем пуҫланнӑ. Строительсем мӗн пур ӗҫе вӗҫленипе танах ӗнтӗ. Халӗ асфальт сарнӑ ҫулпа шкул автобусӗ те ҫӳреме пуҫлӗ.